Ce jeudi 16 juin, la famille royale britannique était présente pour le troisième jour de la Royal Ascot 2022. Lady Victoria Hervé a opté pour une tenue ultra provocante. L'ancienne compagne du prince Andrew n'a pas hésité à se vêtir d'une chemise blanche très transparente. C'est un événement hippique majeur en Grande-Bretagne. Ce jeudi 16 juin, Lady Victoria Hervé était présente lors de ce troisième jour de la Royal Ascot 2022, qui mettait à l'honneur les femmes lors du Ladies' Day. Si de nombreux invités avaient choisi de porter des tenues florales, respectant ainsi le dress code, voilà que l'ancienne compagne du prince Andrew n'a pas hésité à enfreindre les règles de l'événement. Elle est ainsi apparue dans une tenue assez osée. Toute vêtue de blanc, elle a décidé d'afficher sa poitrine au grand jour avec une chemise ultra transparente. Âgée de 45 ans, Lady Victoria Hervé s'est largement fait remarquer avec ce chemisier provocant. Pour parfaire sa tenue, elle avait choisi un long pantalon blanc, lui aussi transparent ainsi qu'un large chapeau. Son look paraissait bien extravagant aux côtés de celui de la princesse Anne et de sa fille Zara Tindall qui avait plutôt opté pour une robe manteau, une tenue très traditionnelle. Une façon d'honorer la reine Elisabeth II, qui n'a pas pu faire le déplacement. Pourtant, cette dernière n'avait jamais manqué les réunions royales d'Ascot depuis 1952. Lady Victoria Hervé, victime d'un accident vestimentaire au Festival de Cannes 2022. Lady Victoria Hervé a donc une nouvelle fois été remarquée, comme lors du Festival de Cannes 2022. Présente sur le tapis rouge pour la projection du film Les Amandiers, l'ancienne compagne du prince Andrew avait opté pour une robe d'ONU, signée Scott Eshall. Mais son décolleté bien trop plongeant a été la cause de l'un des accidents vestimentaires de cette édition du Festival de Cannes. Une chose est sûre, Lady Victoria Hervé ne cesse de se faire remarquer, au plus grand dans de la famille royale britannique, qui se passerait bien d'un énième scandale.